Eiho jong, ahilou le, tuni a, hilai a, hilai mun kalou thei jeh in Pathen chu kathangvah in, chule lamkai ho jouse jong chunga kipa thu kasei in ahi. Sei ma bang chun, injo a lamkai hon ahin phon ma bang chun, kei jong Tripura missionary kahin, lilin, kahung tukum February, tulha February bul langa chu mission khompi um a, hilai dinga chu keiho family in kahung doh uva, lilin toh kakimu le. Keiho kho hilai mun a jong hin, khatvei beh kimang le chun ainte, ti kei jong phat alemchan khat na veu inte kati a hin. Aman jong hinge tin, hung kihoutoh kit in, lamkai ho koma chun ana sei in kiman thei hia jong le, kiman a phai, ti chu kana sei ham ilo. Ipi chun le, mission lang hon hei mi lang ipi jong le, tuni la phat te ho iman thei pou, kikhop thei pou pou chun aphai jing in, kikhat lam na ding, ipi ho jong um pon kei jong kho. Imacha thim khat ho, kai khat pon kho kasa poi, phatecha pha ho kalou thei poi a chun, kakipah jing in, kipa chu kasei nom in tin, kei kamin chu ahile, Thangjamang Haokip ahin, Mangcha ti nei kou jing in, kaumna chu hi ahile, Molnom, Tuibong Molnom a khu, kaum u hin, kapa min chu Haopu ahin na, ahe kha jong chu mai thei uvin. Ahile, Lelen toh city a Bible kana jil khom ahin, aman jong BTS pat na M.Div kin jong, tia chu kei sanga semester khat ham ho khat a chu ama hung senior hin, ahilou le kum khat ham khat ho chu senior ahin. Chun ama toh chun college kom lai hin jong, loi pha kai hian in cycle han, cycle a college kana kai ji ahin. Molnom a um lai hin ama tun vang kin kin um ta ven. Molnom a pat a khu ECT chan khu ka thei, ka te dun kai ji ahin. Ipi ham 2013-14 lai chu kikhantou lou vang a, ipi ham lamkai a, ama chu khangtou ve tai. Cycle kiti hoi koima hin aha man be talou. School chapang hon jong neo khat bou man ei tai. School van kiti ho um ei tai. Hitia school college ho vel a koima hin cycle ho jong man be talou hin. Keini chun Pathen thu jil a kihi jeh chun insung chen hahsat pai le. Hitia, ipi ham, cycle ho kan chi jeng kan thei tan, Pathen thu kahin jil a hin Pathen natong ding chun kahung kigong ahi le, Pathen jal in ama jong 2018 kum chun ECA langa ahin tong thei. Kei jong hiche missionary dingin kahung kon thei. 2018 mama chun kei jong kana kondoh in, Pathen jal in. ECA chu kahin, eiho houbung mama chu kahin hijongle, ECA chopna noi, ahilou le ECA noi chun katong poi, kapotna chu Zo Presbyterian hon ei sponsor uva, keiman tua hi, keima family ti jing tin, keiho inko in, independent ti dia, ahi missionary na katoh hi, ti pa chu kasei nom in tin, tuni lai, ipi ham, thil dang dang jong chu, Pathen thu jong chu ana sei nau hitin, jongle ka Pathen natohna, le missionary na, 2018 a kana kon ahitai, chua pat a chu hin pah le, tukum kum a hi kum nga ho hung hi ding ahitai. Kum nga sunga Pathen na kahin toh ho neo neo, iti dia experience dia kana toh dan ho hi, neo khat tuni houbung mipite ho koma kasei nom in, 2018 kum a chu ji kanei nailou hin, gollhang lai a, gamdang a Pathen natong dinga kana kon ahitai. Tua vang Tripura kamu uvin. Kei kana kon til lai chu Meghalaya state sung, Meghalaya sunga kana um ahi. Meghalaya hi vang a chun thinglhang gam a kana um in. Khasi ho gam ahi. Ahivang a kei umna chu, kei kana tohna chu le Kol ho lah ahi. Kol ho, phabep khat tea garden ho, ipi ham ho, natong a um uva chu lah chu kana toh ahi. Hiche Meghalaya gam kaumna sung chu thinglhang mama, gam hahsa mama ahi. In thum in li ham khat bou hi, ipi ham, mol le mol kikah a, ong lai neo khat bou hi, cheng uva hilai mun a chu kapansah ahi. Light jong lhung lou, network jong lhung lou, ahi, lai mun a chu kikhosa ahi. Assam toh boundary hin, gamsa gam ahin. Lai mun chu kapansa in, Pathen na hilai mun a chu kahin toh pat ahin. Chi kakon til vang chun, ipi ham experience tin le mi, ministry pa, missionary natoh pa chu, ti se dem experience kinei nailou ahi jeh chun, ana lutsa ho, ana tongsa ho toh chun kana kitho in, amaho noi chun kana tong khom uvin, amaho jong private ministry mama ahin, sopi ho, jou lang ho mama ahin. Amaho chun kana kitho jiuvin, houbung neokhat ana um tai, hiche Meghalaya, Ri Bhoi District a kana um lai chun, houbung hi neokhat ana um tai, Kol ho, Adivasi ho lah hi, Kol lah jong chu jat nem ho, khangtou lou ho lah ti jiu tin neokhat tahsa thila, khangtou lou ho, hahsa thinglhang a cheng ho lah chu, na kaga toh ahin. Kasei ma chu bang chu a location ti dia ma gam chu, gam hahsa mama jing ahin. Ipi ham, hiche, hilai veng sunga chu in li ham khat bou cheng uva, houbung mipi chu in 10, in 15 ho vel ahi. Mun chom cheh a hi in khat in ni hitia cheng u ahi. Kei umna pat a chu, kilometer 7 ho vel, kilometer 3 vel, kilometer 5 vel ho a hi, gamla hi tai mun a hi, cheng u ahi, amaho chu chun kitong khom jin. Amaho chu Sunday ni teng le hin, hiche gamnoi a chu hung jiuva, Sunday ni teng khom a hung jiuvin. Chuti lou a chu keiho nilhah teng le amaho tea garden ho vel a natong ahi jeh chun, ipi ham nilhah pung 4 pung 5 lang le hin kaga visit jin amaho chu. Christian ihi vang uva chu ipi ham eiho banga aja aja ahilou le asom asom a, kum aja aja ahi nai pou na. Kum 1 kum 2 ahilou le kum 3 ahilou le lha 1 ti ho bep Christian ahi nai le chu vil jing angai in, Pathen thu a houlimpi jing, maicham sempi jing angai jeh chun, nilhah khat, in khat, nilhah khat, in khat tia hi, kaga vil jin, komna pat a kasei bang chu, kilometer 7 ho vel gamnoi a kache ji, kachang a gamnoi a kache ji a, hung kile lang teng a chun, pung 7, pung 8 lang ana hi ji tan, hichu gamnoi kahin jot ji a, cha chu, in kalhun teng le, pung 8 makhai, pung 9 lang hung hi ji tan. Kachang a um kahin. Gas a umlou, pi umlou, go puma, go kihung jiu hin. Bu a kigih pep pep hin. Gam a gih hon, gam gih ho chun ihet diu hin. Go ho vel a bu kihung na ta chu kikhosa hin. Gas ho jong akimang poi hin tia chu, bazar toh jong chun kigamla hin. Thinglhang mama khat hin kaga um in. Hitabang mun chun kana tong masa in. Mi hina, ahivang chun Pathen jal ti diham, missionary natoh pa chu, burden ti diham, kana, ahipau chu kana lunglut mama jeh chun, lunghel, puldou, ahilou le hahsat ti vang chu, kanei behseh poi, Pathen jal chun kathanom in, mipi ho, kol chapang ho, ahilou le khat ho chun kikol khom ho chu kathanom in, amaho ipi ti le, tahsa thil, lhagao thil le, khantousah thei dem ti ho vel hi, bou hi, kalung chun kana tup jing in, Christmas ho vel hung hi jongle, abol kha lou, eiho langa, holsah ho vel, eiho kabolpi jin, lam ho vel, chun kahil jin, lam ho ikahil dinga jongle, jan teng le, pung 7 lang pung 6 teng le, khojin teng le, amaho natong mi hi jeh chun, ei umna pat a chu, kilometer 7 lang ho vel a chu, lam jil a kakiche ji a, kikhom khom ji a, lam ho vel kijil ji a, hita chu. Sa in Christmas ho ipi ho jong chu, kana manpi jin tahsa thil in jong ipi ham, amaho hi, eimi hi tiam ikhantou lou vang in tu kamna ho ngaina chu kikhangtou mama hin, amaho chu adammo ei khat vang le ipi ham, ama lama kihetkol dan hospital che ding ti ho jong chu agel khoh pouvin, adammo jong akong thoh jing ti ho vel ahin. Ahilou le, amaho lama hospital ho jong che thei be lou ahiuvin. Hichu lekha thim, lekha helou ahi. Meghalaya chu kham kham a khangtou hin, hospital pi ho vel chu che ding ngai le, ipi ham English pao neokhat beh het ngai, min beh jih thei ngai ti ho vel, ahilou le Kol pao, ahilou le ipi ham, lekha neokhat beh chu het ngai hin, Chu hospital chi ji ho jong chu hithei lou ahi amaho chu. Ken kapui jia, Shillong, Guwahati ti ho vel a hospital ho adamlou ma le te, hospital ho kapuipi jia, kagepi jia, thisan pehna ho hijongle kapeh jia, hitia chu, hichan a chu Pathen natohna hi kahung kipat ahin. Ahile, hilai kasei ma bang chun, kaumnau chu mun chom chom ahin, network lhung lou ahin, ahile, nikhat hi bazar kachena chun bazar hi network um ahin, lai chun, nilhah 12 lah vel in ka phone call hung in, ahile ama chun, kajinu hi adam hih e tia mo, network umna mol a hung kaldoh ahin, ka bazar natoh hung kitoh chat ahin, ahile in phone in, kajinu adam hih e, atin, nahung lou ahile, ahithei tapoi, tin ahin phone in ahile, ken jong, ipi ti damlou ham tia kadoh ahile, ham, thil ham abol ti sei ding, thil habol ti ding, gamlah lang bol ti ding, mi ho pao a chu na, nupi ahin ama chun, asunga chu thil a lut ahi ti jing uvin, thil a ana lut khat ahin, English school a ana lut ahin ahile, bon ho vel hi, tui hi asum in tia, guju lai hin, aleitu lah a chun tin bon ho hi, akhut alou in, amai ho akinu in, champong ala in, asam ho chu tin atan in, champong chu a-at in, ahi ti chun hiti chun akisan, amaho chun, lou vang, isei vang chun aphachom poi. Taona ho jong aman pe uvin ahile aphachom poi. Ajo jona chu, alou ni ji helou phat uva chu kei chu ito lou hi. Ahile kei jong kaga che in. Mai nu kalhun kon hin, missionary na katoh kei lai jong chu hin kum khat ho jong chu hin nailou mai thei. In kalhun kon hin ken jong, amaho in kalhun kon chat chun lampang a in katou in, taona kakiman in. Pathen tunia hi, hitabang thilsoh um ahin, ken nangma mina kalson kahin, amaho lah a hin namin loupin phong in tia hin lamte, taona kakiman masatna, bana in kalhun ahin. Ahile, kalut lut in, chun, iham, lupna hin ana mutsah uvin, koi lou in, ana um in, ipi ham, thimil tabang, thim hin ana um in ahile, ilou vang chu ahi thei pon, kei kache, kakom kom in, keiho, ken taona kamang masa in, amaho, aban in, ipi ham, kabon uvin taona kamang uvin ahile. Taona kaman chai u, amen kati tiu le, ipi ham, ahung khang in, tui ahin thum in, gu ho ahin thum in ahi, amaho chu asa val in, ipi ham, hitabang thilsoh ho chu ahekha pouvin, ahekha tiu le, experience kha pouvin ahile. Hitia, taona jal a ahung damdoh ahile, ipi ham, hitabang, Pathen in na ahin toh pa chu, amu uvin ahile, kidang asa mama uvin. Chuche chun, hitabang, ipi ham, kei kakalson a pat a hitabang, Pathen in na ahin tohna chu kei a dinga chu first experience ahi. Ken jong Pathen kathangvah in, kachang in, Pathen koma taona kamang kit in, chun kaum in ahile. Kei a dinga hitabang. Ti chu ei jal a chu dam ahipon na. Ei damsah chu ahipon, thempu ipi jong kakihi pon hijongle. Pathen in hilai chun na ahin toh bou ahi, ti pa chu kasei nom in. Kei chu evangelist missionary kahi vanga chu eiho lah a hin, koiham khat dammo ham nang taopeh lang damlou maithei ahi. Pathen in, ipi ham, muthim gam a chu na atoh nom jeh a chu ahin toh ahi, ti pa chu kasei nom in. Chujal a chu miho atahsan lou ho hung tat nailou le, hung machal be ahi, ti pa chu kasei nom in. Ahile, hiche mission field a ka experience tampi chu um ahin. Tua kum 5 sunga hin field thum, tua ka umna kum a hin field thum ahitai. Field thum a hin ka experience neocha cha kahin sei ding ahin, apoimo lou ti jing tin. Ahile tua Meghalaya ka umna sung mama chun, chapang khat hi damlou in athi in, aumna lah chu, eiho, tehse ho, ipu ipa te ho seidan a chu si le bol lah ahi, ati uvin amaho chun dam momo jing uvin, ahile laiya amnao cha dam thei pouvin, keiho houbung mipi khat, chate chapang khat, kum 5 kum 6 vel in ahung thi in ahile. Chun, kei chu ordain kahi nailou vang chun, field ahi jeh chun thinglhang gam ahin, pastor kakouna jeh jong chu lampi um theilou hin, kin kapi ngai ahi. Ahi chun, ahi chu chapang pa chu kei, ipi ham, houbung mipi te ho chun, Janin katoupi uvin. Kasei ma bang chun thinglhang ahin, gamgi chu kihi jeng hin. A in hong chu peng bu neocha cha hin, dingjang kidingjang thei lou hin. In a chu bu ding le kipuna, kium hin. Cha chu touna ho jong, thing touna neocha cha cha katou khu ba u. Eiho lang banga lenkhom ipi chu kakibol thei lou. Ahin, mi li mi nga chu katou khu ba jeng u hin. Ahile, kho hung ba pen, khun pe ipi ho la di jong um lou. Upai um lou pe chun go ajan jan chun kasat uvin, chipeh kasem uvin. Ahi chu chipeh chun, akong thi, thikong chu kabol uvin. Ei to chun kahung bol jin. Ei chu thikong chu kabol uvin. Chu chun kagel a hile, hitabang chu katoh kha lou jeh chun na, mission field hi vang chu lungthim a nom hi pen. Icha khat, inao khat, ihan athisa hi jong na. Chipeh a hita, chipeh chu hoitah jong kabol thei pon chu na ho ipo ta kakan be a chu ahi jin. Icha khat, inao khat, eicha hilou chu kol la vai jong le mi, Pathen nao khat, itohkhompi khat ahi jeh chun. Kagel a hile, kasa le jin in. Cha khat inao khat hitia gavui jing ding pa chu gagel a, keima dinga kagagel a, kahou jong anai. Hinla kabol thei kacha um poi, chun phan ho kalai. Chipeh chun kabol uvin. Cross di jong, gamla chu kahol le kamu thei mong mong pouvin. Thinggo khat kasat bang uvin hitia chu. Kakan be be a cross a chu kasem a, kai khat jeng u. Hitabang ho chu katoh in ahile. Mihem hina chun, tuni chan in kalung amang thei pon. Mihem hi jong, mihem ahin hi jong, gancha vui a, kivui tabang, ta thing chun kagel in ahile. Chu hin tin. Ahile, chi 2018 a pat na 2020 chan lai chun. Ka um in, kum ni ka um in. 20 kum a January a chu, ji kana nei, ji kanei jou, hapta khat, hapta ni ho vel a, field a, kaji toh kache pai pai hana, chi lai tua gam hahsa kati na mun a chu, lha khat ho vel, kaji toh ka um mun ahi, ahi. Ahile, chua kon chun Tripura lang in kahung transfer tai. Tripura kahung tai 2020 kum chun, 21 kum chun, Tripura kahung tai, bai ta. Tripura gam hi ache kha jong um maithei, che kha lou jong um maithei hin. Gamsa hin, Tripura gam hi tribal eiho thinglhang mi gam chu hin jong le. Ipi ham Kol ho nam lou ahi tan, Kol ho, Bengali ho tamna gam ahi Tripura kiti hi. Agam chu hetthei dinga chu sei banga chu gamsa ahi. Ahile rebel tamna gam ahi. Mipi chu alhangpi a akineh ho nau, akivah nau chu rebel ahi na, rebel nai. YouTube ho, ipi ho vel a jong imu kha diu in, eiho gam a jong Jiribam lang ho vel a bol uvin. Chi rebel, alhangpi a rebel abol uvin. Ahile, Tripura jong hi gam khangtou tou tah khat ahi kit in, eiho North East lah dinga jong hi. Manipur sanga jong gam khangtou lou ahi. Khopi lah chu neokhat chu khangtou jong le. Khopi, keiho umna lah ho vel chu khangtou lou mama khat ana hi kit uvin. Amaho hin, ipi ham birthday kiti ho vel a, thupi sah nei le nei lou le, lon ho vel hi alah uva birthday ho vel aman ahin, ahilou le, usa kiti ho, mi khat athi a, 13 days ho vel le usa bol in, so so hi, thupi sah uvin birthday usa ho vel chu bol a, ei chun, ipi ham, apoimo event sung ho bou chu kikou hin, eiho, asei dinga chu sopi lhang jouse hi akou jiu hin, birthday man usa ho bol jong le, ta chu area pumpi hi akou jiuva nehkhom a bol jiu hin, bat ho, lon ho lah jiuva hitia chu, usa u hin. Chule akhangtou lou kati na chu, eiho thinglhang a vel ho iche a jong le, eiho thinglhang hi jing vang chu, gancha bu achom a kinei a ahi. Amaho vang chu in neocha asah diu, alup noi a chu kelcha geh ding, aning a chu bong va ho chun bong hi ding, akom a chu amaho lupna hi ding. In khat hi, kelcha bu jong hi, bong bu jong hi, amaho in jong hi, hitia chu khosa u hi. Hitabang chun akhosa nalai uvin, abu ho jong chu abol thei le, le kahe poi, amaho chondan mong mong a akhangtou lou ham, chun gancha ho jong hi akeh khom uvin, khosa khom uvin. Ahile, Hilai Tripura kalhun na mun chun Athaibari Mission Field tin akimin bou in. Hiche Athaibari Mission Field a jong chun Christian neokhat ana um tai. Kalamkai ho houbung ana phu uva, in li in nga ho chu ana um tai, hijongle atamjo chu Hindu ho ahi nalai in. Jua kasei na banga chu Christian hi bang uva chu kum khat kum ni ho bep ahi uvin, Pathen thu langa chu chapang cha ahi nalai uvin. Peter, Bible a ipi ham Jesu le Peter akihouna na, nei ngailut nam tia, hinge kangailui tia, kakengngoi ho pai in, kakengngoi ho chingin ti banga na. Mission field a hiche pa khu kitho ahi ti pa chu kasei nom in. Amaho chapang, cha le nao boipi a kiboipi hi jing in. Chena kivisit na, khosah ding na, tahsa jong, lhagao a jong tia hi, achondan mipi ho, akivon dan ding ho, keiya hi kihil a hita chu, amaho chu, ipi ham, tahsa le lhagao a khantouna teitei diuva hi pan kilai. Hilai Tripura kaumna hi Christian ho kidoudal, ti chu mundang banga in kibulhu a, kinodoh tilom lom chu ahilou vang chu Christian kithengna gam mong mong ahi. Hilai, kol la jong kasei ma bang Bengali kiti ho hi ana saloi ahi. Alung alhoh jong hi, koiman mo phah jou lou. Achalak ho jong hi, eiho jing lou, ihet phah u. Kol koi ha khom lou, ama Bengali chalak chu, mi khat neo khat chalak sah thei u le Bengali lungthim iti ji u na. Alungthim u na na sa hin, amaho chun kipa hin, Bengali vang, houbung mi ho vang chu Bengali hi pun jong le, akhomi a area mi chu, a bazar la cha tamjo chu Bengali hi, amaho chun sa khom ahi. Ahile kaumna ho jong chu kol ho mama, Adivasi, thinglhang mi, nam mi ho, jing mi chu, amaho chun kaum khom ahin. Ipi ham, chua kahin sei ma banga Christian atheng dan dan chu, mi khat Christian hisa khat chun birthday ham ahilou ahile, husa abol a nehkhom ham khat anei ahile chun, Christian hi mong mong chun bu hona le chu amaho chun nelou u hi. An neh, an hon sao ti talou pia, abu hon nau, ipi ham, nehkhom bol phat ani khat an hon na dinga ibol ji u. Hiche lai mong, akimvel mong mong, igache a jong, amaho chu aneh lou u hi. Chutabang chu lou u hi. En jong kihelou u hi, tila chu, ipi ham, tia, mi kithou thei sa, ipi ham ka, an hon na koma chu kache lut le, kachala, ipi ham, akhomi Christian hi so chu kasei lou a, ihung kai lou ji u hi. Chutabang chu hi. Christian atheng dan dan chu, ichan gei chu hi u hi. Ahile, amaho chu, ipi ham, an ne ding ngai kou, ipi ham khat ahi a le, amaho chu, an nehkhompi ding tia chu, amaho chu ahon teitei ngai. In hon ngai le chun ne nom lou ahi, hitabang chun, Christian chu atheng mama jing un, ei chun la, sia chu hi poi. Ei sa chu la bai mama, akiban a chong theng lou hin. Amaho semsa, amaho honsa mi a chu, ipi ham, tahsa mi hi na, ilung theng lou hin. Hijongle amaho, eiho ikida kit hita chu, sia kasei poi, kikida poi hi ti chu, ijeh u ti, hitabang khat chu akium in. Mi khat, Christian hisa khat jong hi apao athi nei na. Nehkhom kanei u chun, kino kanei u jongle, Hindu ho chu langa hi um uva, Christian chu langa kaum uva, hita chu kin kaman u hi. Ko kalei u jongle, amaho chu hung nom lou, keiho mi ni mi thum um khat chu, achana jana, ko kalei uva, amaho kithopi nom lou, tia chu, tabang chun, genthei tah in akikhosa, kalungthim chun, Christian le Hindu versus na kium na, Bangladesh le India le Pakistan dan le border tabang hin kaum uvin. Tin khat kini jong le, amaho keiho koma hung nom ji lou, tabang hin kaum uvin ahile, anom lou khat, nom ji. Hijongle, ipi ham, Christian kilut kit ni jeh a chu so chu kipuna thei lou ahi. Ahi ding monga jong chu kikoi ji ahi. Amin Pathen ho athet dan pa chu, hena sasa chu kakiche ahi. Hitabang lah a chun, hung khang len in, ahile, len tah chu amaho chu, ipi ham, ol ol a, school ho abol uvin school neo, amin cha, achapang ho hung kai ho bep chu, anu apa te ho kihetpi a, ol ol a Pathen thu nilhah teng in kiseipeh ji a, ahilou le, tahsa thil ho avel a chu, kalsong jia, kipolpi jia, ipi ham games ho vel, chuche ho, jong le ta chu kipolpi a, ol tah hoi tah Pathen thu hi, hin kinel mama phat le hin kisei pan ahi. Tua kom na khu, tua kasei pen chu, tuhin Pathen jal in, in 15 lang ho, in 20 ho hung nai lang tai. Member hi in 100 lang ho hung, sorry, member hi mi 100 lang ho hung lum tai. Pathen jal in houlim tuna pilhing mama tai. Tua kaseina mun chu, kihoi pon kada ta kit uvin. Tripura sung mama, district jong kibang jong le, veng chom, kho chom ahi tai. Lamka le Sugnu kibang hi kakigamlhat in 30 kilometer vel in kakigamlhat in. 2022 kum lah vel, 2021 kichai kum lam ha chun, Canada ha kit ahi. Chi Christian umna lou, Christian khat, family khat bou, adang missionary, ahilou le Pathen thu jong ana lut nailou. Hiche Christian ana hisa te jong chu ajinu chu, khopi ti ding, Agartala langa hi mi natong a gache na a, chi ana tohna te chu Christian ana hi a, amaho kona chu Pathen thu ahi, Christian a hung um thu ahi. Amaho kho, amaho area chu Pathen thu hi ana lut nailou ahi. Chuchun keiho family kaga lut uvin, kaga um uvin. Keiho family chun, ya, Pathen thu, missionary, first missionary kahi uvin. Chun, lai kom kalukhu kum ni ho ahung hi kum pan, kum ni ho ahung hi. Kom hilai kalut tin tin jong chu Bangladesh toh kiborder kahi tan. Bangladesh chu hitai kikal ahi tai. Kathinglhang mama ahi kit in, ahijongle, hilai chu neokhat, Meghalaya lang kasei sang chu neokhat chu changkang diu in ti chu light network ti ho alhun nai. Hiche lampang chu, ikhat in ahijongle, akho mong mong itiham, a location, alhang mong mong vang chu thinglhang ahi. Kaga lhun til chun, ipi ham, mihon ive uvin ahile, mu kha lou, ahilou, Christian ti jeh chun, athu khol in ahung hing jing uvin. Nikhat jong hi, lhakhat kho vel ka um jou hin, mi khat hi, keiho chu koi ham ti khol in ahung in, thu ho hi ahin pe masa in, ka umkhompi pau Christian family khat chun ka um u hin, ahile ama chun, jingkah leng kahung diu e, ti thu ahin pe uvin, na umkhompi pau hi tabang mi ham, ipi bola lai um ham ti ho hi, khol dinga kahung diu e, ahin ti tan e. Ken jong, koi ahi di o ti chu, kihet. Ka loipa chu kadoh, ka mi het ahipoi ati kit in. Ahile, Kolgam a chu seima bang uva chu, RSS ti ho vel, ahile BJP lah chu Pathen thu doudal, Christian thu, Christian ho doudal ho chu tam ahi. Chu chu hi diham, hi diham, chu chu kagel tan ahi. Ken jong ka lamkai, ka tohkhompi ho, nidang a kana tohkhompi ho, missionary experience ding ho chu ka kol in. Hitabang hi hung ding ahin. Amaho chu kitohpi a, kakihoupi a, pha ham, ahilou le ipi ham, kakihoupi lou a, kani kisel doh a chu pha ham, ti ho chu ka dong in. Ajeh chu, ipi ham, boina kiti jong hi, mophurna khat jong kaphai, ahilou le jamsan jong, aphatna khat jong, ti chu, jamsan a apha ding khat jong um in, jamsan lou a jong apha ding khat um ahi, ti chu, kajamsan ding ham, ahilou le, kajamsan lou ding ham, pa hi kadoh ahile, ka lamkai pan jong, chu chu jamsan ding e, phaten nahung phat le kihoupin lang, lunghang hih lang, kol le kang kihoupin, atin. Kei jong ka um in, taona ho Pathen kihoupi, kiman uvin, mi nei macham lou ding tin maicham ho Pathen kakisei in. Ajing in mi ni hung in, hoiya kon nahi ham, lai kona, lai bol dinga hung nahi ham ti ho, ahin dong in ken jong, missionary kahi ti ho chu kasei poi. Laiya school ho vel, English school ho. Thinglhang hi chun English medium school ho jong um poi. Government school khat le ni um a, chong chu Bengali medium man ahi. English medium school hi umlou ahi. Home tuition ho vel hi bol a, chapang ho, lekha helou ho hil a, ahi thei a le school ho vel jong hi bol ding ti kahi ti ho vel chu kasei. Ahile, dan a Manipur a pat a hiche thinglhang, i pang thinglhang kachom a hi, hichan gam a nahung ham ti ho vel chu asei in. School bol jong le chu ima, ima profit sangtah chu la nei pon natin ipi ham question tamtah chu ito ve. Okay, ipi ham, laiya education ho, kapohnat dan ipi ho, education a lhun lou dan ho chu asei in, Pathen thu lampang vang chu asei pon, Christian chu kahi, ti chu kasei in, kaloipa jong Christian ahi, ti chu kasei in, ahivanga, missionary a hung kahi, mi convert dinga ahilou le, houbung phut dinga hung kahi, ti chu isei lou in, hitia tahsa thil a, NGO ho tah thil ma hita education ho vel purpose a hung kahi ti ho chu kasei in, ka Aadhaar card ho line, lamkai ho athot in, ama chu kadoh ahile, amaho RSM chu hi maithei, hilou maithei, kei ama vang chun CID kahi, CID chu, government a border hi jeh chun, government in CID ho vel akoi in, Bangladesh a kona mi hung pot ti ho vel hi amahon akhom jiu ahi. Chu kahi ati, hiong chu hi maithei, hiong chu hi maithei. Hijongle Pathen jal chun chubang chu kakitopi uvin ahi, acha ho uvin aum poi. Ahile lai umna hi, umna field thum lah lah tua umna hi kasei bang chu Pathen thu lutna lou ahi jeh chun, adang ho chu a location, agam, thinglhang hahsa, ipi ham light lhung louna, network lhung louna ho chu, tahsa thil chun ahahsa mama jeng in hilou. Pathen thu, Pathen natohna pa chu houbung in ngai chai jong ana um tah jeh chun ahahsa be poi. Tua ka umna vang hi, field thum, mun thum pang lah lah a hahsa pen ahi. Christian jong min, ipi ham, asatah a dou dan, houbung jong khat cha um, houin jong um nailou. Amin a Christian family khat ana um thu in, amaho chu kikhom ngailou ahi, athua Christian ana hi maimai thu ahi. Christian, Pathen thua chu knowledge imacha ana nei nailou ahi. Lam ho koma chu kakipusah, ama chu kipansa, ol ol a, Pathen thu hin kihil a, ama pat a chu, amaho area chu, Pathen na kahin toh pan u ahi. Ahile, mi khat Kolgam ahilou le, mun khat hetlouna khat a chia, ipi ham eiho banga chu, lampi ho vel a, la sa a Pathen thu sei a ti ho chu sei lou ahi. Ahile, mi khat koma gava, ipi ham direct a Pathen thu gaseipeh a, nang hi mi chonse nahi, ti a ta, houpi chu hi, nahou hi milim hou, hou nahi ve, Satan hou nahi ve, kati thei lou ahi. Ahile, ol ol a, kipolpi a, kihetpi a, tia chu, chang khat chang ni hi, tia hi Pathen thu hi seipi kam hin, jingkah lai hin home tuition kabol jin, kaloinu toh. Home tuition ahi vang chu mi 30, mi 40 lang hi hung pha hin. Chu chu kapuipi ahi. Ipi ham neh thei ho kapi jin, kakichep ho kabol pi jin a, ABC 1, 2, 3 ho ta, chapang ho chu lekha kahil jin a, chu chu kahin pansah a, sun teng le, ipi ham, sam kache them lou vang chu kakihetpi ho, kavetna kaveng sung chapang ho kum 10, 11 ahi le, golhang chapang chu kakou khom jia, sam sao sao chu, sam ho kachepi jin, hitia chu mi toh kihetna dinga chu sam ho kachep jin, ahile mi chun ol ol in eihin he. Hiti chun bol thei thei ho hi kabol jin, lou ipi ham, paracetamol, oinatna lou, atui ho tampi hi kachon, adamlou khat ama jongle, lou kin kanei u, kilah neilou le kakilah jin, kin lou ho kape jin, hiti chun mi toh kihetna ding chun kabol jin, lou ho jong kakoi jin, mi ho hung kisukhah pi ho jongle, bandage ho ipi ipi kakoi in, chun kaboipi jin, hiti chun medical lam ti jin, hiti lang chun, kaboipi jin, mi toh kihetna ding chun. Chua kahin sei ma bang chu Tripura kiti hi kakam bang lou tai ho, tupa gam tabanga, kusan na lai lou, insung tabang lai ju don ni. Numei chapang bang chu neo khat apha rom in, numei pasal umlou a ju don ni. Insung tabanga hi ju kihon u hi namo hi. Ju ni khang tabanga um nalai hi, ju hi. Angaisang mama nalai. Eiho chu tua hi, ju pa chu chai khel u hitan na, amaho vang chu ju khanga chu um nalai hi. Mi gava jongle, vai ju vel le, ipi ham ju ho vel a chu welcome hi nalai. Mi pasal jouse tabang chu, ju don ihi ti tabang chu hithei nalai. Lou ho vel chang ho dem ma jongle, neh khom chu ju na hi jing hi. Nikho tah hon pi ngai behseh lou, ju donpi a le chun chu hi jing, masang lai ho tabang chu hi, pa chu sei. Ahile, hitabang a chun Pathen na kahin tong uvin. Khat khat chun Christian kahi nau chu ahin hetan. Christian hon mi taopi ahile, adam ahilou le, ti ho vel chu ahin he uvin khat le ni, adam lou ho, ihin tou pan tauvin. Ahile, mi pasal, keiho leng khat hi jinei chan ahi tai, ama chu, kum 5, kum 6 lang hi ana damlou ahitai, eihon, khulai lang ti ho, gamla lang ti ho tabang, sorry, gamla lang ti ho tabang, koi lhathi lhatha nei ti ho tabang, koi hi. Nikhat hi, ground a, bazar a chi ahung kile na nilhah langa, ground khat ajot pa le, ground ajot lai, ground a ache lai tah chu lhu jing ahi, na lhu jing ahi. Chapa na chu lhathi lhatha anei a, lha hung thi teng hen angol tabang a um jia, mihon, ama le ama pao jia, mihon, thil ho ti jing, thil ho akou jia ta chu, jat jat a kisa ji ahi. Ahile chu chu thempu amo, Hindu thempu ho tampi ana vetsah u ahi. Damlou. Amo thempu dan a chu kelcha, pipi ho tampi, gan tampi, gan thisan tampi ana so tan. Dam jou lou ahi. Ahile keiho hin kou uvin kei jong, ka family in ka chen, Bible ka choi in, ka ga taopi na ahile, amo chun, ken ka sei in, ka taopi ding na dam uva ahile, Christian a na um diu ahi. Hingjing Pathen keihon ka tahsan ahi, hiche hingjing Pathen chun na damna na pe diu ahi, na pe uva ahile, Christian a na um diu ahi, ka ti, amo chun hinge, damna chu ngaichat mama u ahi, ahile chu chule phai ta kin jong, maicham ka sina, ka um na chu ka na, Bible chunga ka ngah ma, thu chunga chu Bible ka ngah ma, ta Pathen koma ka taopi ahile, ama, hiche lhathi lhatha anei pa, lha thi teng le, ipi ham, angol a um ji, thil ho toh kihou ji ho, ajat jat a kisah ji ho jouse chu aum tapon, Pathen min in, ahung, Jesu min in damna ahin nei kit tan ahile, ama jong, anu pa jong, ama jong akitah mama jing in, ahile, ahung dam jou, lha hung thi ho vel, ho chu ipi ti ham dam tam, boi ham kati le, ahitah na dam tai, nacha boi tapoi, ati, na hin, ken jong. Keiho Sunday ni teng le, ka in va hung ka kikhom ji uvin, cha kan Sunday ni ka hung kikhom ji ne, nang jong Christian a hung um ne, tia, ka sei le, hinge, hinge, tin, bang tuni chan in ahung um poi. Adam vang chun Christian atoh dan mama, damna pa bou chu hospital a doctor tabang, thempu tabang a mi agel thu uvin na. Christian a hung ding, apu pa, khanga, hou pa chu ahin dalha diu ti thing le, ama vang chun, tu ta ti vang chun adah thei pouvin. Ahile chun, ama chu Christian a hung kit tapouvin. Ahile, mun dang dang a vang, chapang ho vel, ipi ham, damlou khat ahi, thempu tampi ajan sah uva, ajan damlou ho chu keiho lung kou jiuvin. Tua ka sei ma bang chun, na dam ahile Christian a na um ding ahi ti ho chu ka sei jiuvin, amahon hinge ti jiuvin. Adam teng le ahung ji pouvin. Chun mi thum mi li lang hi damna anei uvin. Boina eitah tah ho jong chu Pathen min a taopi ahile damna anei uvin. Bible ka jil lai chun ka sir pa uvin, ti taodam ho, Pathen natohna hi, miracles ho hi, Pathen in thil kidang anatoh, thil kidang abol ho ana sei in. Tulai ho Christian lah vang in hitabang thil kidang bol ti ho vang hi, khatvei vei chu um thou ahivang a permanent a umlou ahi. Adeh a mission field, missionary ho lah vang, muthim gam a vang hi tulai hi jong Pathen in na ahatoh ahi ti pa chu ana sei. Ahile keiho chu athu a chu kaja, ahivang chu mi hina chu ki experience khalou hi, a chu kaha tahsan be lou hi. Ijeh a ken katahsan a kaga kon phat chun, keima ginchat chang chu Pathen in eihin mangchai, tin taona kon chun, ipi ham, Hindu ho ti jing utin Pathen hou lou ho, mi tampin Jesu mina hi damna nei hi. Ahile tua kom nau hi, Christian, doudal ma ho, la kom chun, mission field kiti chu ipi ham, hiche athu a kasei a, la kasah peh a le, keiho houhing jing Pathen ahi tia, athu maimai a Bible chang khat a gahoulimpi a, mi khat Christian a hung ding chu hahsa ahi. Pathen in thil kidang ahin bol a, na ahin toh a, damna ahin nei ahile, chua chu mi Christian a hung um ahi. Chuchu, hiche hi kisei dia, chua hi Pathen na hung tong pan ahi. Ahile, hiche jeh tah jong chu Christian a hung um nom lou a, ahi tah mama ahi. Ahile, keiho family a lom sei chun, ipi ham, kalung hung lhadai tai na. Kathao hung se tai. Ahile, hilai mun umnau hi, ipan mai, Pathen in jong natong a, eiho jong, nasatah a pan kila, adamlou kiboipi a, khat in gol a chu, jongle hospital a, jan a jan a kipo a, adamlou jongle ipi ham, loupi thei thei kipe a, chate ho jong lekha kihil a, taona kimanpi a, Pathen in damna pe uva, ta, ei thei toh ma, pan kila a, itile, tuni chan a hi, ni khat jong hi, Pathen hou a hung ngailou ham tia hi, keiho family kalung hung lhadai tai. Biakin a chu, ipi ham, kathao hung se tai, kanatoh nau chu. Ahile, lai umnau hi Pathen, kum 10 kim jongle, mi khat jong Pathen, ipi ham, Christian a hung lut ponte, mi khat in jong hung khel ponte, i umnau hi khel jeng utin, mun dang, ipi ham, mi Pathen thu ngaicha jong mi tampi um dinga, mun dang a che jeng hitante koi, i umna location hi khel tate loule. Missionary na hin la jing hitin, in langa bol thei thei in, Pathen na hi jongle, dang dang ho, tong jing hite ahilou le, tahsa thil in tin in chen kisim ta, ti ho bang hi, mi hin a chun kahung, iti ho, chan chu kahung lhung lhan tai, alung lhan hi hung neo tai, ahile, chun taona mang pum chu keini jong, kaum lhan in, Ka houbung ho, ka kol lhan in, ei sponsor ho jong chu ka kol lhan in, hitabang, hitabang dinmun hi ka ding lhan tan, laimun min Christian adou dan dan, Christian a um nom lou dan ho jong. Chan a ka bol lhan vangin Christian a koima kum ni ho hung hi tan, koima cha Christian a um nom poi, ti pa hi ka sei lhan a, lam ho jong. Ipi hile, taona pam pumin, kum nga ho peh hi mam na mun a chu, um ta di lhan in e, ati. Ahi nai chu, mun dang a jong missionary ho thusim ho, ipi ho, ahilou le, loipa ho, ipi ho a jong le, kum 5, kum 6, kum 10, 20 chan a jong, Christian um nailou jong chu um hi chu kihe thou hi. Ahivang chu eima tah, i toh phat le vang chu mi hin a i lung hung neo ji. Chubanga Pathen jal a kipanga, na kitong a tahsa le lhagao a pan kila ahile, ga khat jong kimu lou ti ti lai chu mi hin a, lung neo. Hinla, hiche kah a chun, kidang tah in Pathen in na ahin tong. Nikum July, August lah vel chun mi khat hi Christian a hung in. Hiche family khat hung lut in. Hiche, keiho chun Good Friday ho vel chun kaman jiu, an neh khom kanei, chu a kan sei ma banga chu eiho pupa khang tabang chu hin lai ti chun mi khangtou lou hi chun chu neh khom ho vel bol a jong chun, mi hi thanom thei a. Good Friday ho vel jong le neh khom kanei pi jiu, Christmas ho jong le an kong kasem jiu in chu mi tampi in 30 in 40 ho kakou in neh khom kanei pi jiu chu Pathen thu kasei pi jiu in. Ahile, cha chu, chang khat chang ni ta Pathen thu mi kiseipi ho chu amaho lungthim a lung chu anung ahi tin. Ahile, ti ka in hing ho khat ahi. Keihon jong hiche taona pum chu kahung kithah pat kit uvin. Ahile, Pathen natohna hi lunghat a te hi ti pa chu kahung kithah sem, kahung kithah pat kit in. Mobile ho vel in YouTube ho a, amaho chun Bengali pao a het, Hindi pao chu kaja ahi. Ka umna miteu chu Telugu hi, Telugu pao chu kajil in, kei chu damai le Hindi jong chu, khoh kasa poi, Hindi pao ho asim ho jong chu khoh kasa poi, hinla ka umnau chu, kol ahi banga chu Telugu mite hi chu Hindi ho chu ha thei pouvin, Bengali hi common language in ahin jang uvin. Ahile, Telugu pao ho jong chu kahe thou in, hijongle Pathen thu seina kham chun kakihet nai poi. Mobile ho vel a hin Bengali a testimony, mi Christian a, Hindu a kona Christian a hung lut dan ho, amaho testimony ho chu kangaisah uvin. Ahilou le, ipi ham, vangam thu ho vel, ahilou Pathen thu short video chomcha cha hi ka download uvin. Eina ka kholai leng vel, keiho na hung kholai leng vel kavetsah uvin. Pathen thu chu kavetsah jou teng kahil in, chuin, ipi ham, kaji kacha kakitho uvin, chuin Pathen thu chu kahil uva ahile, akidang tah in kalung hadah lai tah chun, amaho family a chu Pathen in na ahin toh a, alungsung ahin khel a, Christian a hung ahi. Chuchun, kakipah dan dan u chu, leiset a ipi ham migin kipana tampi thil dang dang a kinei hi. Cha minu mipa hi so dinga, hetthei dinga chu, i Ichamaset pen hung pen a ikipa lou na. Ahivang mi kon khat vang chun mi kidong lou hi. Ji nei a le, chanu chapa hung peng ding mong hi tia normal a koi ho vang chun na, kihapa ve lou ding hin. Hijongle, ipi ham, chanu chapa value het dan, ahilou le numei in nao ahin bou a, ahin genthei pi dan, nao ahin nei ding, akipa dan na, chu kipana khu, ahet, ana hesa ho chun, ahilou le atoh ho chun ihet diu ahi. Sa a jong khu len jo ahi kati nom in. Genthei tah Pathen lhing a hin kitong a mi family khat in, Pathen hou dinga hung te, Christian a hung te kipa dan chu, chom be ahi ti pa chu sei nom in. Aban le, ei mihem pan ipi ham, igenthei na hong chu, midang toh kiteng chu imacha chu hinai lou mai thei le, ei mihem ban chu genthei kisa, mi khat ahung na ga khat iso ti jeng tin na, ga khat ahung ma hile ikipa le, Jesu Christa athisan a ahung lhatdoh pau, eiho dinga hung genthei pa chu na, chana kipa diam ti ho bel chu, kalunga ahung kilang in chua kon chun, katha kahin pe kit uvin, keiho family kahung kipan kit uvin, chun Pathen a, kahin tong uvin, tuhin Pathen jal in keiho toh amaho, ahung lut thah te toh, ana umsa te toh, family thum kahi. Amaho kona chu ol ol a hi, hung chah thei tan na. Ipi ham, Christian a doudal ho, amaho asei sei dan ho, amaho Christian a hung thah ho jong chun, genthei tuh dan ho chu, chom be hin, Hindu, ahilou le Meitei ho jeng jong ihet diu hin, ajinei nupi ho chu ajinei so lai ho kinu ji uva, Hindu ho chun chao jong, ajinei so chu nupi, chao jong asan khat, akang khat hi, chao jong akipu ji uve, chu jinei sa kihetna hin. Laiya toh asan kinu sindur, kitin sindur jong khu, nupi ho chun akinu teitei u hin, chuchu compulsory, chao jong toh sindur chu compulsory hin. Chuchu nakinu lou ahile, mi seiset nachan ding ahi. Ahile, Christian a um teng le, so chu ahin pailhah ngai hin. Chujong anu lou diu, chao jong alah lhah diu ahi. Ahile, ka inneinu ho, Christian a hung thah te, nupi nu bang chu, so chu adalhah phat chun, veng sunga mipi hon amu uvin na. Asei sei uvin, nang hi nalin ivet nai, noti tabang nahi, ti ho vel, ipi ham hin, ipi ham pao phalou lou, jamo ti jeng chun jamo hao uvin, ipi ham asei sei uvin. Ajipa koma chun Christian a nom sot vai le nathi vah ding u, navangset ding u, ti ho vel aseipi uvin chun, ahilou lou in, eng eng in ahou uvin. Keiho chun taona kamanpi jiuvin, Pathen thu kahoulimpi jiuvin, asei ho chu ahilou dan ho chu kahilchen jiuvin, chun kabol uvin. Ahile, asei ma bang chun, nidanga kisukha lou, accident tohkha lou pa chu, Christian hung jou kal, hapta khat ho bep chun, na atong in ahile, ahung accident in, na to, accident kiti, ahung kisukha in, akhut ahin kisukha uvin. Hospital a kapuiyin, ama akhut ho chu bandage ho abolpi, akithumpi, lhakhat lhani lang hi ina um in. Mi sei dinga chu, kasei pepe lou Christian a nom lai tabang, navangset ding ahi, ti ho chu asei diu ahi, na ei koma chu asei lou ahi, na mi koma, amaho koma chu asei tei diu ahi, ahile, ahilou dan ho chu asei. Mihem chu khatvei kisukha ding mo, vangset jong ito ding, vangphat jong ito ding, thi jong ithi diu, ti ho bel chu kasei in ahilou dan. Christian a nom jia, hitabang hin nato ahipoi. Mihem chun khatvei hitabang hi to ding mong ahi, ti ho chu kasei in. Mong chun Pathen jal in, hethem uvin. Alaibu ho, alailim ho, bang cha bang in, ala lhau uvin, tuhin Pathen in. Hoitah in akibulphu uvin. Pathen, amaho chun na katong khom uvin. Amaho kona chu dam ahile, ol ol a hung chang ding ahi, ti pa chu kasei nom in. Injo lang kahin sei, nehkhom ho bel chu thanom u hin. Nikum 2022 Christmas a chu, amaho, mi chun, home tuition ho bel, ipi ipi ho bel kibol ahile chun, ipi ham, school boarding mai lou le, ipi ham ho chu normal Christian a chu i ngaito u hin. Normal kiti le, missionary ahilou le amahon, mi hin convert uvin tin, mi Christian a hin puilut uvin tin ti ho chu ana gel phah lou u hin. Mi khat Christian a hung phat phat chun, mi ni mu dan u jong chu hung chat chung diu kit in. Christmas jong chun mi kakou ho jouse chu atamjo hung tapoi. Katup kadoi u, ahilou kahinau chu ahin het cheh phat chun, lampi a ikimu a le, nidang a kipi a, loi le pai, phei pai kihoupi ho chu, mi bu cheh chun ahoupi tauve, mi amu dan chu na, ahung jat chom tai na kahi. Dinmun chu kading uvin ahile, Pathen taona kathoin, houbung mipite ho, in langa, taona jal chun pang ham ham in, phat khat le hiche mun hi, ipi ham, Christian mun hung hi ding ahi tia, Pathen song puma chu kipang ahi. Pathen in damna eipeh le kum nga katoh ho, ka experience ho hi hin sei leng, chihna chai hin sei leng phat chu hung lut ding ahin, field lampang, missionary na katohna, kasei nom, itiham kasei nom chu hichan chu hitan tin, Pathen thu a chomcha khat, Bible chang khat ani ga veu tin, phat ani chai tin. Rome bung 12, ahi ani veu tin. Rome bung 12, 12, Rome, Roman chapter 12, ni. Rome bung 12, chang 19 a pat a 21 hin sim u hitin. Rome bung 12, 12, chang hi 19 a pat a 21 hin sim u hitin. Rome, Bible a dinga chu Bible chang chu hoi soh kei hiu le, hiche Rome bung 12 hi chang 1 a pat a hi sim a hin, athu hi, ahoi thei hi, ka college kai lai hin jong chu, ka chang dei hin, chapter dei le khat mama chu ahin. Tun chang 19 na hi sim u hitin, Rome bung 12 chang 19 na hi. Vo deitah te, kiphut ahiuvin, Pathen lunghanna chu otdoh jouvin, ajeh chu Pakaiyin, phulhah chu keima kinvo ahi, keiman let nange, ati, tin akisun e. Ahin namelmateu chu agil akel a ahile, an nehsah un, adang achah le twi donsah un, chuti bol leu chun, alu chunga meiyam sep khom peh nahi ding u ahi. Setna kijosah hih hel un, setna chu phatna in jou jouvin, ti Pathen simnau, Pa Pathen in phatthei boh hen lang. Hiche Bible chang a, hiche tunia kadei dan chu hi, kasei ma Kol gam a missionary natong kahi nan, Kolte Hindi film ho ve ho, hin het uvin, film ho ve ho ve ahile, phulhah kiti na. Anupa ham ahilou le anaopu ham, min a rape ahilou le nupa ham khat athi jeh a phulhah ti ho ve hin kha bol u Kolte na. Ahilou le hin film a kon bang choi kati chu Kolte ahin dan mo hi atah tah jong mo iti le chu phulhah kiti hi, aha bol ahi. Kon na jong hin Anjou kahin sei, birthday, ahilou le nehkhom ti keu hi, atampi sa u hin. Mi ahung ha, ahung chan a chu mo hi lolhing kisa u hin. Ahile mi khat in, mi hing lou hi, ahile loipai khat in, kiti chu, i kihetpi khat in, birthday ding ham, nehkhom pi ham, i party ham khat, program khat dinga invite, kouna in bol a, kin na dong in ne, i bui jeh ham, i damlou jeh ham, i la che jou lou ahile chun, ajing na thai le chun, ipi sei ham ti ahile. Nang ipi dinga kei program a nahung lou ham? Ai, ken ka bui hi ti ka ti ham ti ahile. Ati. Ken nang Christmas na man a, Good Friday ho na man a, nehkhom na bol a, kahung chu lai ti dan a, kei kin a nahung lou ham? Akit teng le, kin na nei teng le, kei kahung talou ding ahi, ti ho asei jing na. Kei kin a nahung lou hi, kei jong nang kin a nang program a kahung talou ding ahi. Ai, kei jong chun toh tah tah tabang a sei ham, kati chu toh na sei ham kati le, Christmas kahin man a hi, atah pen ahung poi, asei ho chu ahung poi. Ahile, adang dang ho jong, ei chun, in hi ho vel jong chu, Christian a hin puilut teina dinga chu, ipi ham, akin a jong le kakiphal a, abui jong le kakithopi a, na, accident toh a, sum la pai lou la ho, kithopi a, thei chan a chu phat kibol ahi. Ahivang a neocha khat ipi ham, phat i mi in a chu bol jou lou ti ngai ahi. I chunga apha pha ho jong chu ipi ham, thil neocha khat jong chu amaho chunga phat i bol jou lou ti le, lunghang jeng uva, adei dei a mi ho kit u hi na, chutabang chu hi. Kati chu, phulhah ahilou le amaho, Kol lah, Pathen houlou ho lah a hitabang hi, common mama jing e, ti pa chu kasei nom e. Hiche tabang lah a kaum lai tah chun, hiche Bible chang hi kin ho pi na. Eiho jong hi Christian hi vang hiche Bible chu Paul in le, Rome mite a, ama lekha nai na hi. Kiphulhah hih uvin ati. Phulhah ti teng le hin, sei chu sei sao pou te. Cain le Abel, Old Testament a, thulhun lui langa Cain le Abel ho bep, anaopa tha ho bep le, adang dang ho bep, ho jong chu, so, khal khal, mi khat ga tha ho, khal khal chu pula ahi poi na, Christian khat hina chu, kingailut ding dan, kihou dan ho chu aha sei Bible in na. Pathen in, kihou kingailut ding ho chu aha dei ahi. Ahile Christian khat hina, pula kiti le ipi ham. Tua kahin sei mama chu, mi khat in ilungto lou a, ichunga ipi ham khat ahin bol a, in jong, ahilou le, ipi ham khat chu kei in seiset a, ken jong ama chu ipi ham khat koma kaseiset kit a jong, chu chu pula ahi. Na, ei chunga mi khat in, thil phalou, in hing lou hing in, icha ham, icha le nao ham chung ham khat na, ipi ham khat ahin bol a, ama ban, kei acha ahilou le, kei gancha chunga hitia bol ahilou le, kei cha le nao katu chunga bol a, kei jong hitia kabol ding ahi tia, ibol kit ahile, chu chan chu pula ahi na, chu chu ahi. Ahile, Christian kiti kagel ahile, a value, injo a kahin sei. Icha masa, chanu chapa in nei a, ikipa dan, a value hi, ahi na hile, chi kipa asan dan kati ma banga chu. Christian jong hi hoitah a igel ahile, a value. Alen alen, agil agil ahi ti jing u teni pau chu na. Mei mei a i um a le chun, kikhom a, taona kimang a, la kisa, chu chai jing ahi. Ahivanga Bible sim a, hoitah a lunggil tah a igel ahile, Christian hi mo thu lou ahi, kati pa chu sei nom in, kati chu agil dan, a value dan pa chu, athupi dan chu, kasei nom cha, ajeh chu, cha ipi ham, tuin 20 na chu nasei, ahin na melma teu chu na, na melma teu chu, ati hi. Na melma teu chu agil agil ahile, an nehsah un, adangchah le tui donsah un, ati hin. Chutin bol leu chun, ati. Na, koi ham amelma khat, akidoupi tah khat chu, hitia bol ngam thei chu, kei jeng jong. Pathen lhacha kahi vanga, kajo lou mai thei hin na. Melma ti talou, kidoupi talou a, insunga, i unau ahilou le, ipi ham, i nupa ham khat, kitou ma jong le, hitabang chu kibol jou lou ding ahi. Hinla, ipi ham, i Bible in Pathen thu hi in, hiti chun bol in ati na. Achaina chu setna kijosah hi hel un, setna chu phatna in jo jo in ati. Jouvin kanun la nei ta in sahpi ho bang chu kila. Christian kiti na. Chihthei nga mama, mama jing ahi. Mama hin ding ahipoi na. Ipi ham chihthei ngai mama tulai khantou ho pi ho jong hi setna, setna ding jing ahi. Ipi ham cha seina, chaina chu setna kijosah hi hel un, setna chu phatnan jo in ati. Kei jo kahin sei chu, kei chunga mi khat pasal kahi chu, kacha khat chu koi ham khat in deilou bol in bol an nang le, kei chu Christian kahi. Ama chu kalethuh thei lou ahi. Kati a le, kakoma ding pa, kaloi ham, kasopipa ham khat chun, pasal nahi lou ham, angol nahi ham. Min nacha hita chu bol ta, kiti dan a nalethuh lou ham. Na, tekahna chu, hita kasei teitei ahi. Mi khat in, ipi ham, kanei kagou, ka inmun ham ahilou le, kathil kalo chu, chichan in, kei hetlou in lahpeh nang kei. Ipa kilo dem, tin nang chichan um lang. Ahenu, ahepa chu, kei chu mingol iti teitei ding na. Pasal nahi lou ham tia na, hichu chu namo vet ham. Ipa nalethuh lou ham. Ipa nachuti bol lou ham. Ati tei ding hi. Ding hi. Na, tei ding. Ei, pa na Bible in ipi sei ham tia hi. Pia eihon jong het in na, min, min man khat be la khat don kiho be, chobang chu min hin ai gel a le, thil hahsa hi. Cha jong hin, min i chunga thilse hin bol lai le, ipi ham, i chunga thilse hin bol in thilpha ga le, thilpha bang chu thil bai lou hi. Min i beng ta chibai gabol ding chu koi ham na. Chuchu practical a chuchu gabol u te tina chu hi koi jong a thu a, lhagao thu a, setna pa chu phatnan jouvin ti pa chu kasei nom ahi. Hichepa hi Christian ihinau hi, ilunglet ding dan u, ahilou le ipi ham Christian ihinau, practical tah a isol diu pa chu kasei nom ahi. Setna chu phatnan jou teu go hite. Hiche Bible chang ho vel, ahilou le, kakichen masang, kaloinu kakichen masang ho vel jong chu, aman, kei Bible jil kahi jeh chun, kakoma asei, namelma ngailu in ti ho vel, setna chu phatnan jou in ti ho vel, pa chu, athu a kisei thu in mi hina koiman mang jou ponte, ati jin na, ken jong, nui toh kahil jin. Hinla chu hahna chu hijongle, try ding ti chu tup ding ahi kati. Tup ding ahi, itup a le chun thil chu himlou umpoi ti pa chu kasei jin. Ti kasei ma chu. Setna kiti chu, ichunga thilse khat hung lhung a, ahilouleh gentheina khat hung lhung a, lungletna chi, ipi ham, phalama ahilouleh, lungnei tah a ga jot ding kiti pa chu thil vaicha ahipon, hijongle tahsan cha khat ihi jal, Christian khat, hingjing Pathen houte khat ihi nau. Hindu la, kei missionary kahin, Hindu la kakou ahile chun, athu kakamchat pa la sa la chu kanun kachan, kanun kakhan pa chu min alha vet ding joh chu kadei ahi na. Kei min Christian ama, amaho hi Christian ahi ti chu ahe. Christian te hi ti tin achon uvin, alungnem uvin, amaho hou hingjing Pathen ahi ti pa chu akamchang uva, alungthim uva um teitei na dinga chu pan kala ahi. Hichu chu kei chun missionary kahi jeh a kabol in, hijongle adan tah chu, ipi ham, tahsan cha jousen vang ibol diu ahi na. Kasei nom chu keima a kona kahin sei diu ahi. Houbung mipi tahsan cha jousen chun, itahsanna pau hi practical tah a ipohdoh uva, lungnem tah a, ahilouleh khat le khat kingailu a, tia hi, leiset idam sung uva hi, khat le khat kiphulah louva, Pathen chate ihinau chu ipohdoh ngai u ahi, ikalal hinau chu iso ngai ahi na. Asei dinga chu, ihou hina chu hoilai a um jongle manglou chu na, adang ho naisei uvin ahilouleh, ihina ti jiu tin, ipo tin. Ihina chu hoilai a um jongle manglou ahi na, ini cha khat chu ahi. Chima banga chu i Christian ihinau jong chu hoilai a um jongle, ikalal pau chu ipoh ngai e. Pa chu kasei nom in, setna pa chu phatnan jou tei bou hite, Pakai mina i nom in tin, tuni la missionary katohna sunga report vangpi khat kahin chihna toh, Pathen thua, phulah lou ding, setna pa chu phatna jou ding, pa chu kahin sei nom in tin, seikhel, seibal um a le kingaidam in tin, sei jouseu, Pathen in boncha ding.